Hola, estamos aquí en Guanajuato. Ayer di una clase para mi amiga Carla y ahora ya trajo más amigos. Dimos una clase ahorita de uso de aceites esenciales, pero les prometí, como está enferma, Marión está enferma y es cantante, o sea, no puede ser que esté enferma de la garganta. Vamos a hacerle ya como terminación de la clase un preparado de un jarabe con aceites esenciales. Entonces ya vamos a empezar. Primero, alguien me ayuda a destapar esta miel. Se ve que me meto muy seguido a la cocina. Queridos seguidores de Facebook. Qué pena. Bueno, muy bien. Entonces, lo primero es que vamos a tomar una taza, bueno, media taza de miel. Tiene que ser de preferencia miel pura para que dé mejor resultado. No sé quién era la dueña de esta miel, pero ya se la gasté. Bueno, ella misma era la dueña, o sea que ya no importa. Ok, ya me lavé las manitas, Bueno, entonces empezamos, ya le había dado la sugerencia a ella. 9 gotas de On Guard. 9 gotas de On Guard. Este es el On Guard, es una mezcla que contiene clavo, que es uno de los más potentes antioxidantes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¿Qué más? 9 gotas de limón. 9 gotas de limón. Nuestro aceite esencial de limón favorito. Bueno, para mí. Lo uso para todo. Después, 3 gotas de orégano. 3 gotas de aceite esencial de orégano. Ya me sentí así como Chepina haciendo sus preparados en su cocina. La Chepina Peralta, ¿no? Orégano, a ver, ahí va una. Espero que salgan las 3, 2, 3. Bien. Después, 2 gotas de eucalipto. 2 gotas de eucalipto. Y por último 2 gotas de menta, que ya no tengo, pero voy a agarrar aquí de mi muestra. Y entonces le voy a golpear 4 veces, porque como el orificio está pequeño, pues que sean las verdaderas 2. O sea, 2 golpes equivale a una gota, por así decirlo. Ok, entonces aquí lo que vamos a hacer es mezclar con el cuchillo. De todas maneras, los aceites nunca terminan de mezclarse en la miel porque tienen diferentes densidades. Y ahorita la gracia de todo eso es cómo se toma la gota, perdón, cómo se toma la cucharada de jarabe. Perdón el ruido, pero estamos en pleno Cervantino y todo el mundo anda alocado. Por eso estoy aquí. Claro que mi amiga la aprecio, ¿verdad? Pero más en tiempo de Cervantino la aprecio más. Te la aparecen todos tus amigos. Todos tus que amigos. no operaste en todo el año. No, ¿cómo crees? Siempre dije, la mejor amiga Carla, el mejor tiempo en octubre. Bueno, muy bien. Ahora sí. Entonces, por ahí sí se oye mucho ruido, es porque todo el mundo anda enfiestado aquí desde la mañana. Entonces, para tomarse el jarabe, tienes que llenar de esta forma. Y de una vez te lo digo a ti, Mario, porque la siguiente toma es en media hora. Entonces, como los aceites no se alcanzan a mezclar, tienes que tomar de aquí, de acá y de allá, llenar la cuchara y tomártelo. Me gustaría que con tu dedo tomaras un poquito de aceite de coco fraccionado y te lo pusieras en los labios, porque a veces como va a rozar la cuchara y tiene orégano. Sí, tantito y aquí un poquito en los labios para que te protejan. Y ahora sí, ya tómate la cucharada. Bueno, eso es todo, amigos. O vamos a ver la carita que pone cuando lo pruebe. Lista para cantar ya hoy en la noche. Es nuestra Julieta Venegas colombiana. Colombiana. Bye.